Hurian ni Tuhan na inolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada roh hadap pikirata dinalaho taruli hita sian hata ni Tuhan di bagasan tikion. Marsada ni roh hita martanya kita. Pinuji jala pinasaka maho ali di bata Jehovah di bata amanami. Parholong roha na sumurung. Dia kadinggan di basam doa sini roham na totong nilehom tu bagasa ngolu nami. Ditikyot Tuhan neng marsyajar dohami sian hatam. Dongani hami marhite-hite todim parbadia. Asa mangatusi hami di hatami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martanya kami tuho. Amin. Hurian ni Tuhan na hinolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus hata ni debata na saur tuhita dia pala partikianon dianek mai sen buku perpesalmen bindu 125 mamuka mai sena sada masohok mai sahat tu ayat na palimahon tajahama odo hata ni tuhatta edde hananakok akan na marhaposan tu Jehovah songon dolo sio donasida dang tagamon humordit hot do tahero ni saliling-liling na. Akka dolo do ia humaliang Jerusalem. Jehovah do yang humaliang bangsona ola nion ro di saliling-liling na. Adang tagamon tong madodon tuk kot harajaw ni hajahaton di atas parjabaran niya kapartigor. Aso nang laho tangan niya kapartigori tu hageduhon. Sabahim manadinggan ali Jehovah. Tu akan nadinggan rohai do tu akka sisa gujur marroha di bagasan. Alay anggo akan na manibil tu dalam nasida sadiri. Akan nageduki say na tu gihonon ni Jehovah do nasida. Rap do akka siula hajahaton. Dame masonggop ianggo tu Israel ido sahana. Huria na hinolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus totu di bagasa nakaparngulota siganupari olo do hita tahutan olo do hita mabiar jala totu ragam do na mabak kita tahutan do mabiar. Adong do na tahutan ala ni ari marsugut. Adong do na mabiar jala humordit ala ni akasi humisik. Jala ragam do pe. Jala na pasti dang adong na diportibion na boy manotong mabahek kita mardame sonang selama mangulu hita asing sian debata. Holang debata sadiri do na boy mangaleo dame. Holang debata sadiri do na boy mangaleo akka hasonangan. Jala hasonangan na nilehon ni debatai. Dang parsa tokinan. Alay manotong. Dihita akadamang do dainang na hinolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Di jamita na sa tuita di apala partikianon. Sian buku perpesalme bindu 125. Di do edde hananakok. Manang bahasa Indonesia nyanyian jiara. Di bagasan akka edde hananakoki. Manang ditiki namar jiara bangso Israel. Nakok tu dolok Sion. Sa di bagasan edde puji-puji donasida. Marningok donasida akka dengan basa ni debata. Marningok donasida akka basa-basa ni debata naung ginalo dinasida. Jala naung ginalo ni akka pun dinasida. Hobar tu siya manginang. Diturpu jamita na sa tuhita dia pala partikyano. Takasdo didokon. Akka na marhaposa tu Jehovah songo dolo siyo donasida. Dang tagamon humordit hot do tahero di saliling-liling na. Di bay tudus-tudus na.
Tudos-tudos na nasa jolma na marhaposan tu Jehovah. Songon dolo sion hot. Ragam pe akka lalo. Ragam pe akka hamaulon. Ragam pe akka halisusung na mga rongong parngulun ni akka jolma na porsia. Alay hot do na sida jongjong. Songon dolok sion. Inganan permianan ni Jehovah. Na adong di Jerusalem na dihaposi hala Israel dihati-hai. Maka apapun yang terjadi, dolok sioni manotong hot, jongjong ibana. Jolma pe na marhaposan tu Jehovah, hot do na sida jongjong di bagasan akaasi ni Jehovah. Jala di bagasan ayat padua na manginang. Oga besada gobar doon. Gobaran Jerusalem na dihaliangi akka dolok di akka humaliang na. Jala songonido akka jolma na porsia tu debata. Dihaliangi basa-basa ni debata. Dihaliangi suruh-suruan ni debata. Dihaliangi huaso ni debata. Songo dolok sioni na dihaliangi manang songo Jerusalemi na dihaliangi akka dolok-dolok. Nang akka jolma na porsia pe. Molo marhaposan na sida tu Jehovah sana dihaliangi huaso jala basa-basa ni debatado. Di ayat na padua honon amanginang adong do dison ima perlindungan ganda. Manang pangaramotyon ni debata na majaga roha, majaga pardagingon, do marjaga partordion. Aleni do na didoko di bagasan padua ni. Akka dulu do iya humaliang Jerusalem. Jehovah do yang go humaliang bangso na ola nion ro di saleleng nileleng na. Na dihaliangi debata akka jon mana maraposan tu debatai dang parsa halian. Dang parsa tokinan. Dang parsa darian. Alai saleleng nileleng na. Selama hita marhaposan tu Jehovah, selama pos rohatta tu debata, selama mata pasak nguluton dirajai jala dijamot tu debata, huaso ni debata, basa-basa ni debata, manotong do madongani kita. Maka iman kita yang tetap setia kepada Tuhan, maka kasih karunia Tuhan juga akan tetap setia kepada kita. Kita akadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dia napatuluho di turpu jamita di do musa disi. Aidang tagamon tong madut don tukot harajan ni hajahato di atas parjabaran niya kapartigor. Asa unang laho tangan niya kapartigor itu hageduhon. Na marlapatan amang inang o mangajari iya halak najukat manang orang fasik, tidak akan pernah mereka bisa menindas orang-orang benar. Parjahat dang bukin madodoni aka partigor. Jala tahin aka parjahat tu aka jolwa partigor ikut ditaluhod debata. Debata nama ngaramoti, debata nama nodangi, debata nama ngalinggomi aka partigori. Jadi dangga bediban akka parjahati pe akka hageduhon. Tu akka partigor. Parjahat dang boy mangela-ela. Partigor hok ma di bagasan hati goranna. Disiala, didongani, jala dijamot to depatah. Dihita kadamang do dainang. Na hinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dia napawapato do palimahon. Di do dison. Saya bahay manadingan ali Jehovah tu akan nadinggan rohai. Do tu akan sisa ngujur maroha di bagasan. Ale anggo akan nama nibil itu dalam nasa diri. Akan nageduki. Saya neto gini Jehovah do nasidara do akka siulah hajahaton. Dame masonggop yango di Israel. Omma pakirimota. Omma tanyangta. Asa di badebata. Akan nadinggan di bagasan parngelota. Dihita akadamang do dainang na hinolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. O jana sa tuhita marhiti-hiti jami taon di do dinggad do salhut di bahay Jesus. Ahadona nang berengot tasan hata ni Tuhan. Na parjolo sa hali songo debata na madongani
majamot to mangaramoti bangso Israel na majagay na sida suang songonido ng Jesus Kristus na totong majagay kita. Dilion ibana do dirina, ditalon ibana do hamatean, ditalon imana do waso ni dosa. Saluhu na'y dipatupad debata di bagasan Jesus Kristus i pataridahon pajagaon na tuhita. Pataridahon pangaramotion na tuhita. Alin niya manginang unang behumor ditita. Monotumpi ang manginang mungkin di bagasan akaparnguloton. Dang saliling nililing na. Taday akan natonggi. Mungkin sonari taday natonggi marsugot mungkin roa kasi taonon. Alay dang gabi salhu na kasi taonon ni gabi manalok kita. Si pata tubuh do akasusaan. Akahamao lo di bagasan parumatanggota. Nang buta pong kiri. Alay amanginang ikopos derohatta hasusaan na monotung pero di bagasan parunota. Dalan ni debata di papitaw na porsyota. Dalan ni debata do ipapoliton panadot tataringot to debata. Sa totong do dijaga debata hita. Dang dipaluas kasih tahu noni manaloh kita. Alay ikut taluhonot do kasih tahu noni marhite-hite na totok kita marhaposan tu debata sapi. Napadua damang dainang nainolongan di bagasat wata Jesus Kristus. Mungkin boto de edde buked de nomor 210 tolu. Nama dokon dungso nang roha kudiban Yesusi. Nah, edion amanginang parjulus sahali diciptahon sahalak na margoar Horatio C.R. Spafford di tahun 1860-an. Ibana julmana mora, julmana gabi, jala julmana sangat, jala julma partuhan. Dakulang mamora, dakulang gabi, dakulang sangap, alat tetap martuhan imana. Sikop sudina. Dipatudon ibana do, akahamorona marhite-hite, na mangurupi akan asing. Dirupi mana gereja, dirupi mana akan nagali. Ale disadatiki, Roma hasusaan di bagasan parngulonna. Sahalak anak kon na napaupaton. Ala na 5 anak kon na. Na margoar Horatio J.R. Tahun 1870-an. Marsay anak kon non. Marsay anak kon non. Posa si tutu. Jela pola mati. Jela dak kulang ima si tahun na naroto bagasan parngulon na. Di tahun ni musenang. Terjadi musibah tragedi kebakaran di ingana di Nasida di Amerika di Chicago. Terbakar tobak sahak matu perumahan pola 250 halak na mate di kejadian ini. Bahkan hampir 10.000 halak na terbakar aka bagasna aka udung-udung na. Termasuk aka usaha di si Horatio Spafford na manginang. Inatana margorsyana. Alenang pesongoni sa totong do ibana mangulan na dinggat nasa natolak di gogo di ibana dulan ibana do. Alen licip tahun ni mana ma edeon dungso nang rohak sa sitong na bahasa Inggris do. Ale bahasa Batak na ima dungso nang rohakku. Pos do roha di ibana rapado Yesus do mabay sonang rohana dang hamoraon na dang hagabion na dang hasangapon na alay Yesus do na mabay ibana sonang Yesus do na mabay ibana marulopolop alay ni monotung pero akka hasusan akka si taono di bagasan akka parngulon na dang gabi sumurut haporsyan na dang gabi mago hasonangan na dang gabi mago akala si rohana tetak do ibana mamuji di bata. Tetak do ibana di bagasan hasonanga di bagasan Tuhan.
Nakita pe amanginang ditugyan do songoni. Ikuboy madohonota dumso ng rohaku di ba Jesusi porsuk pehuta undison. Nah, porsuk pe sa taon amanginang. Alay didongani di batado kita. Dilinggomi di batado kita, dihaliangi di batado kita do uhasona, dang dipaluas di bata kita tertutup, alen yak kasih tahu noni. Alai justru alen yak kasih tahu noni lam takasma tarida pangaromotin di bata, lam takasma tarida nang hatugun haporsata, donot tama dinggado hape saluhu di bah Yesus di bagasa parngolokku. Nang pedibagasan hasusaan nang pedibagasan hasonangan ale dinggado saluhna di bah Yesus. Jala manotong do holong ni Yesus di bagasan parnglotu. Diramoti doaw, dijagai doaw. Disodangi doaw, marhite-hite holong ni rohana na sumurungi. Amen martang yang mahita. Moliate mahu pasah rohan nami tuho ali di bata nami di bata Jehovah. Tung taruli situtudo hami Tuhan marhite-hite hatam dia pala partikianon. Dia jari ho hami Tuhan dinggado saluhuna. Dibaheko di bagasang ulu nami. Porsyado hami di si Tuhan. Papos rohan nami asa pangalahon nabi pe dinggan hombar tulomone roham. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mangaramoti.